wowe iyo ngaruka nziza wiyumvira uzavubigiramo ni nkiya mani je nifuza gukora nka pambana ku buryo bw'uko bose bamenya aka kana nukuri ndagakunda sana kuko naco katankorera ndagafise no ku mutima kana sajije sana nubwo bakantwara mu bihugu vya kure naja kukaronderayo. Uwo mwanya nyene turi kumwe ngaha siko umwanya nyene turi kumwe ngaha two turaganira hoca haza dufate nka Kirikwakiri canke Double J agacavuga ati vraiment jewe no mujama narabonye song yiwe ngomba kumusupport ngadukorane collab. Wo vyakira gute wo kuyakira gute muri wewe? Hello my people, hello bakunzi ba Wagos TV, nizere ko mumeze neza mwiriwe cyangwa se mwaramutse bivanye aho mwe wese aherereye. So nkuko mumenyeye kuri micro za Wagos TV ni Didi Dakim, hama inyuma ya kamera ni Clement Pro nkuko musanze mubizi. Nkuko mubibona sindi jenyene nicaranye novuga ko no mustare wo muririmbyi ariko sindi bumuvugire ariko reka tumwake wenyene yivugire tumwake muri buno buryo. Ni sawa? Yego ni sawa je ndashima. Mumeze neza? Turashima. Okay, hari abantu bariko baradukirikirana kuri no TV yacu ya Wagos TV bifuza kumenya uyu muntu yitwa nde, asanzwe akora iki? Aje mu buzima usanzwe nitwa Bill K. Bill K. Asanzwe ndumuririmbyi nyene. Bill K gaje gute kubera iki wise Bill K? Amazina ya nyabavye bakwise naya? Amazina abavyeyi banyise ni Bliss. Bliss? Nyuma nditwa Bill K. Kubera iki waseme kwitwa Bill K? Bill K wagiyumviye gute kugira ngo ushobore kwitwa kubyo ushobora kuvuga ati nahisemo kwita Bill K? Iryo zina basi wagishizemo gute, wagise kubera iki, wari kuye kuki? Mani ryo nabonye nkunda. Risobanura iki Bill K? Bill K n'urupfunguruzo. Okay, wavuze yuko usanzwe uri umuririmbyi. Umaze gukora ibikorwa bingahe umaze gushira hanze? Ntakubeshe maze gukora igikorwa kimwe. Ariko byose biri mu nzira. Urashobora kuduha kapera gatoyi? Aka kana nukuri ndagakunda sana kuko naco katankorera ndagafise no ku mutima kana sajije sana nubwo bakantwara mu bihugu vya kure naja kukaronderayo nzogatwara muri gero maze twirira amafaranga twitahire mu mahoro nzagukunda ukuri maze nanje nkunda ukondi erega burya be amajambo mora nkubwira abavuye ku mutima sukura pagura nakupenda unipende sote dupendane leo nitakupereka bichi to enjoy. Guys, murumva isonge ni nziza cyane kandi indirimbo igoshe cyane, ariko nigakunda kubaza nk'umuntu yo barondera iyo songe yo ironka gute? Simbira ku rubuga rwa YouTube wandike Bill K Kariserieze. Kwera kindimbo yese Kariserieze utayese irindi zina. Nibyo nabonye ryonyorohera basiri munzi. Irana kamara. Mese ariko hano dufite abakunzi ba Wagos TV bifuza kumenya Bill K yatanguye kuririmba ryari? Bill K yatanguye kuririmba 2025 mu kwezi kwa gatanu. Kwa iki Bill K yatanguye kuririmba muri 2020 2020 2025 no watanguye kuririmba 2025 nyene watanguye kuririmba. Okay, merci beaucoup. Ariko ngiye ko ndakubaza eske iyi ndirimbo akana Kariserieze eske ni wayiyandikiye cyangwa se ufise undi muntu yo bakwandikira indirimbo? Nije nayiyandikiye. Wayiyumviye gute? Mani niko kazi kanje. Niko kazi ka basi
vyakujemwo gute kugira ngo ushobore kwandika iyo ndirimbo n'iryari wibonyamwo impano yo kuririmba wumva wifuza kuba umuririmbyi w'umurundi? mani je kuva nkiri umwana narakunda indirimbo abandi baririmba, narakunda kuzisubiramwo gusa ntizari gwanje. Mu nyuma ndahiga amahera ndavuga ati reka nanje sohora igikorwa bambona. Okay, merci beaucoup. Wasohoye igikorwa kugira ngo abantu bashobore kukumenya. Hama ngira ko ndakubaza ikibazo, ino song wayikoreye muri iyi studio? Asiatique. Muri Rebe FM yitwa Liri. Irebe FM niho bakushoboye gukorera ino audio yawe. Kubera kutarashira amasanamu hanze kugira ngo dushobore kubona amasanamu. Mani sindaronka uburyo. Sinokubesha. Ushatse kuvuga ko uburyo ari bwo kugora cyane. None nk'ubu naho woro nk'umuntu agusupporting akaguha ubwo buryo, urumva wo kwifata gute? Inguvu nyinshi. Urumva ko niki kintu wabonye mu muziki w'u Burundi? Narabonye yiko hasi ni nk'akazi basi. Narashobora gukora nyene bivanye n'impano afise. Nyuma akabigiramwo ingaruka nziza. Wowe iyo ngaruka nziza wiyumvira uzava ubigiramo ni nk'iya? Mani je nifuza gukora nka Pambana. Ku buryo bw'uko bose bamenya. Yes, bakunzi ba Wago Steve, murumva yuko turi kumwe n'umusore w'umuririmbyi yarimvye kana indirimbo yitwa Cariserieuse. Ni indirimbo nziza cyane na je vraiment nakunda iraba kandi indirimbo iryoshe vraiment irimo amajambo meza. Umunsi wa mbere winjira muri studio wiyumvise gute? Umunsi wa mbere ninjira muri studio ntivyari bisanzwe. Narinjiye nyene numva umunezero mwinshi. Indirimbo ntiyangoye gukora, naranyarukije. Uburyo bwo kavuga ati nawe impano ni gwawe. Urumva waranyarukije, eske ntiwigaze ugira ubwoba? Kuko iyo umuntu agiye muri record ari rya mbere ategeza kugira ubwoba ku buryo nawe nyine avuga ati ibi bintu kuko ndashobora kubishobora. Wowe vyagenze gute? Washitse muri Irebe FM gute? Vyagenze gute? Ani je naragiye ndavuga ati jahangiye gukora akazi atavy'imiceze. Ivyo navyo vy'amasoni n'ivyo wabo kumenya. Usanzwe uvuka mu ntara ya hehe? Mu ntara ya Kayanza Gahombo. Kayanza Gahombo. Okay, merci beaucoup. Nongera ndakubaza Bilike, ugerageje kuraba ukuntu wambaye, ukuntu usa vraiment musa neza, urashajije. Ugerageje kuraba ubona wambariye angahe? Make cyane nkanga urashaka kutubwira igitigiri nyine tukakimenya? 80,000 niyo wambariye hose, kirato impuzu byose. Kubera iki wowe ushimye kutubwiza ukuri utatunyegeje nk'aba bandi ba star bakunda kutubwira ngo urumva ngo ntibikeneye ko mubimenya, wowe gutuciye utubwiza ukuri direct? Je bijya vy'imigaro sindabikunda, nkunda kuvugisha ukuri mu buzima bwanje. Canke uvuze ukuri kubera yuko kuko hari umuntu aca bugufi mu gihe akiri hasi muga amaze kwevuriwa agacagirane agaca agara. Eske wewe bimeze gute nk'uwo mara gushika ku yindi level ukamara kugera hejuru, uriyumva wumerewe gute muri ubwo buzima? Je cyambere no kwishima nkashimira n'Imana, nkashimira n'abamfashije. Nongera ndakubaza nuwe mu star wiyanspira ko mu kuririmba? Mani je mu star wese ariko arakora neza je ndamukunda. Nuwe mu star hano mu Burundi wifuza kuzokorana collab nawe? Uri karakora neza wese. Urikurakora neza wese nk'abande kuko ariko barakora n'abandi usanga nyene bicare nyene bisemple nk'abande. Yarabuze abantu bariko barakora ba star neza ngaha mu Burundi. Bariko barakora neza ariko ndashaka kubamenya nk'abande. Shaka bambwire nk'abande. Mani singombwa nabavuge bose ni beshi. Okay, ni muri abo beshi nyene shaka basumbwire nk'ubabiri ndabamenye ni nk'abande. Big Fizzo. Big Fizzo, kwe kuvuga Big Fizzo utavuze ba Fernando, ba Melanini Boy, ba Bifesi bakiri kubera ko n'umunyakazi. Kandi arafasha abantu benshi cyane.
Billy K nongera ndakubaza SK Billy K arubatse cyangwa se n'umujene uri umujene ariko uri mu rukundo oya kwe gutari mu rukundo kandi manzi abastare nkamwe bwe abarinzi nkamwe bwe mu mukundana n'aba diaspora gwa basukamwe inoti wewe bivuze ko ikiga ga Billy K cyo kubera ko abakobwa simbakunda kandi ndamukunda yarampeze gusa umusagwe bawiyumvise gute wavyakiriye gute naco vyambwiye navuze ati nibigire nta gaso ariko Billy K jangiza akabazo gatoyi ndakubaze ubu mwanya nyene turi kumwe ngaha siko mwanya nyene turi kumwe ngaha two turaganira hoca haza dufate nka kiri canke Double J agacavuga ati vraiment jewe no mujama narabonye song yiwe ngomba kumusupport ngadukorane collab wo vyakira gute wo kuyakira gute muri wewe cyano ryohego urumva ko ryoherwa ku buryo wumva ko ushobora gukora buri kimwe cyose nyuma y'indirimbo akana kariseriye n'iki kindi gikorwa utegekanya gukora muri iyi minsi nyene nzosohora indirimbo yitwa mu kinogo kandi yo izabifise na video kubera iki none ino kariseri utarayikora video kandi numva ko ari song nziza cyane kandi irimo amajambo aryoshe kubera ko nararonka uburyo none kutararonka uburyo zo warose uburyo bwo gukora iyo yindi song okay reka tuvyizere tunabirindiye abajama bazogufasha ariko ndifuza kumenya nk'umuntu yoba ari kararaba ino talent ino mpano yacu no musore wacu afise ino mpano nk'umuntu yoba yifuza kugusupport avuga ati vraiment Billy K ndagomba basindamuye basi niyo 10000 basi yongereza akore aduze kariyeri wiwe umuziki eske yo gutora gute urashobora gutanga nimero yawe kuko ari umuntu ashaka kubona ino kino kiganiro agace yumva yifuza nyene ko yo gute akavuga ati none uno musore no bafise impano reka ndamuterere urashobora kuvuga nimero yawe utujije wisubiremo inshuro zibiri kugira ngo uzo wagukeneye wese yifuza kugutera azo guterera nimero yanje irahari 64 75 280 subira 64 75 280 murakoze. Okay, merci beaucoup. Bakunzi ba Wagos TV hano mu Burundi turafise ama talent menshi. Ndibaza ko iki kiganiro kiza kubona abantu benshi bagiye batandukanye. Ndabasaba yuko vraiment muze dushikira impano ziwacu. Abana biwacu bamwitwa Billy K injire YouTube mukole subscribe kuko channel yura cyari shasha murabi no song mukore subscribe ama partage tumusupporting tugize impano zacu mu Burundi. Indirimbo bayitwa akana Kariseliers kuko no muri vraiment mva ko afite indirimbo nziza kandi naryoshe ifite akanovera vraiment je narayikunze ariko ngira ko ndamusaba akandi kantu harano ariko baradukurikirana bo baturavye irya kapera baduhaye yarenganye sinzi ko wonyemere ugasubira ukabaha kandi ka kapera kugira ngo bumve uburyohe bw'iyo song vraiment byo bavyiza mwumvize ino song guys. Akakana nukurinda gakunda sana yo kuko nacho katankorera yo ndagafise no kumutima yo kana sajije sana nubwo bakantwara mu bihugu vya kure naja kukarondera yo zogatwara muri kero maze twirira amafaranga twitahire mu mahoro nzagukunda ukuri maze nanje nkunda ukondi erega burya be amajambo mora nkubwira abavuye ku mutima sukura pagura yo nakupenda unipende yo sote dupendane leo nitakupereka bichi to enjoy yo akakana Kariseliers Kariseliers yo akakana Kariseliers yo Kariseliers yo akakana Kariseliers Kariseliers yo akakana Kariseliers Kariseliers
Merci beaucoup bakunzi ba Wagos TV, vraiment dushikira ino mpano, dushikira ino talent kugira ngo dushikare kumererwa neza cyane no guteza imbere ibyo wacu mu gihugu. Hama Billy K naka kajambo dusoze kiganiro wobwira abakunzi ba Wagos TV. Abakunzi bacu nababwira ko mwe mwese mwoba mufata umwanya kuja guturamura mukoze cyane. Simbire kuri YouTube murabe Billy K, nandike Billy K gusa igikorwa gicacizwa ngo dushigikire. Okay, murakoze cyane Billy K, tugushimire cyane, izere ko nundi munsi nitwagukenera uzotwitaba. Hanze witaba cyane. Sawa, murakoze cyane. Nongera nshimira ababosi banje ba Wagos TV, bakunze mukurikirana Wagos TV, ndabashimiye cyane gatanu ku kandi ukuntu mutuba hafi mwamo turaba uko ukeko bwije vraiment no mbabwira ngo respect sana. Reka ndabashimiye cyane, mwibuka gukora subscribe na partage mu abagenzi banyu ngo nabo nyene dushikare kuryoherwa no gusangira umunezero wo mu biganiro vya Wagos TV. Hama reka ndabashimiye cyane, nizere ko tuzosubira ubutaha. Nongera ndababwira ngo Imana ibahezagire cyane, nta musi numwe mudutererana ni muduhengeshe namugwa mudukwikana gatanu ku kandi ndabashimiye cyane. Imana ibahezagire cyane aho muherereye hose. Big up sana.